say, but I don't think it is a bad thing. I think we're in trouble. The problem is young people don't come. And again, it's not us. They just, it's all related to what happened to me today with the pastor thing, right? They just don't care. So we have to figure this out. But if you give them Cowboy Shabbat, Yeah, that's for sure. But we cannot have Purim more than 4 times a year. Well, I will come over here. Shabbat Shalom, everyone. So, here at Temple Beth Sholom, we have Cowboy Shabbat, Pirate Shabbat. This is normal Shabbat. Apparently, okay? So, page 10, let us turn to page 10. We begin with Yedid Nefesh. Shabbat Shalom. Yedid Nefesh, Avarachaman, Meshoch Abdach, Eretzona. Yarutz Avdach Kemo Aya Ishtachaveh Mul Adarach Ki Yeralo Yediduta Minofet Suv Bechol Tam Galena ufros chaviv alai et sukat sheloma ta'ir eretz mikvotav nagila v'nismecha bach ma'erahu kivav lai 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 Lechuna Ranana, page 11. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena Adonai. Naria, Naria, לצורי שנו, נקדמה פנה בתודה. נריה, נריה, לצורי שנו, בזמירות נריה לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה אדוני. Bottom of page 12. 40 שנה קוד בדור, ואומרם תוהה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בזרו מיום ליום ישועתו. הולווה לפניו ותקדשו ולעשות תמיד. Continue, page 14. Yismechu Hashamayim. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים,
ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלואו. Let us turn to page 18, זמרו לאדוני. זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, זמרו לאדוני בכינור, בכינור בקול זמרה, בחצוצרות בקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה, נהרות ימחה וכב יחד, הרים ירננו, לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ, ישפוט תבל וצדק, ועמים במישרים. ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בה, נהרות ימחה וכב יחד, הרים ירננו. Page 20, Romemu. Nai, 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 yai, nai, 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 yai, nai, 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 nai. Nai, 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 yai, nai, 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 yai, nai, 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 nai. Romemu, Adonai Eloheinu, ve'ishtachavu להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. Let us please rise, מזמור לדוד, page 21. מזמור לדוד, אבו לאדוני בנהלים, אבו לאדוני כבוד ועוז. אבו לאדוני
בהר הקודש, כל אדוני על המים אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני ארזי הבנון, ויקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רמים, כמו בן רמים. איי, כל אדוני רוצה לעבוד אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול העיילות, ויחשוף יערות, ובכלו כולו אומר כבוד. איי, אדוני למה בו ישב, שב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ניי, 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 ניי. Lai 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 lai, ay ay ay, nay nay nay, ya la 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 la, lai lai lai, nay ay la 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 la, nay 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 nay, ya la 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 la, nay nay nay, lai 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 lai. Please be seated. We continue with Ana Bakoach, page 22. If you would, may your mighty right hand undo the knot that ties us up. Almighty, if you would, guard as a people, guard as the apple of your eye, those who seek your unity. Ana Bechoach. Ana Bechoach, Bechoach, Gedulat Yemincha, Yemincha. Tatir tzerura, kaberinat amcha, sagvenu tarenu nora. Ana bechoach, bechoach, gedulat yemincha, yemincha. Tatir tzerura, kaberinat amcha, sagvenu tarenu nora. Ana bekoach gedulat yemincha, tatir tzerura, tatir tzerura, kaberinat amecha, rinat amecha, sagvenu tarenu nora. Nagibor dorshe Yehuda, kevava shomrem, barvem taharem, rachamem tzidkatecha, tamid gomlem. Ana bekoach gedulat yemincha, tatir tzerura, tatir tzerura, kaberinat amecha, rinat amecha, sagvenu tarenu nora. Lai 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 lai. Nay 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 nay. 来来来来。
Chadodi, page 23. Nai, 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 nai. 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 Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Lecha dodi rikrakala, Penei Shabbat nekabela. Lecha dodi rikrakala, Penei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor, בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ואל תחילה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה מראש מקדם נסוכה סוף מעשה ומחשבה תחילה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה קומצאי מתוך אפך רב לך שבט בעמק הבכה והוא יחמול עלייך אמלה לך דודי לקראת קהלה פני שבת נקבלה הנערי מעפר קומי לבשי בגדיה תפארתך מעל יד בן ישי והלך מקרבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשכחי ומה תהמי בכחסו אני עמי ונבנתה עיר אצילה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה והיו לשמשה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסכוס חתן על כלה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש ופרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמונה עם סגולה בואי חלה שבת מלכתה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה לך דודי לקראת קהלה בני שבת נקבלה. Please be seated.
We continue on page 27, Mizmor Shir Layom HaShabbat. Mizmor Shir, Mizmor Shir, Mizmor Shir Yom HaShabbat. Mizmor Shir, Mizmor Shir, Mizmor Shir Yom HaShabbat. Tov Tov lehodot l'Adonai, Tov Tov lehodot l'Adonai, ולזמר את שמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני, ולזמר את שמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, באמונתך בלילות. טוב טוב להודות לאדוני, להגיד בבוקר חסדך, להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות, באמונתך בלילות. טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, טוב טוב להודות לאדוני, ולזמר את שמך עליון. טוב טוב להודות לאדוני. Let us turn to page 29, Adonai Malach. Adonai malach Yehud lavesh, lavesh Adonai ozit azar, aftikon tevel batimod, aftikon tevel batimod. Nachon kisecha me'az, לעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות עולם, יישאו נהרות עוק ים, מקולות מים רבים, אדירים משפעי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, ביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, מגולות מים רבים, אדירים משפעי ים, אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. Please rise as we heed the call to worship. The Baruch Hu is on page 39b. Nay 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 nay. Ya na nay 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 ya na nay na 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 nay. Nay nay na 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 nay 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 na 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 nay nay.
Yadadai, yadadai. Baruch hu et Adonai HaMevorach. לעולם ועד. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam va'ed. Na-na-nai, nai-nai, na-na-nai, nai-nai, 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 yanadai, nai-nai, yanadai, yanadai, nai-nai, na-na-na-nai, nai-nai, na-na-na-nai, yanadai, yanadai, umavir yom umevil laila, umavdil ben yom uvein laila, Adonai Tzevaot Shemo, Adonai Tzevaot Shemo, El Chai v'Kayam Tamid Yimloch Aleinu Leolam Va'ed. Baruch Ata Adonai Hamariv Aravi. Page 40, Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael Amcha Avta Torah u'mitzvot Ukim u'mishpatim Otanu limadeta Al Kain Adonai Eloheinu B'shokveinu u'vkumeinu Nasiach b'chukecha ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו ובהם נגה יומם בלילה. ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. בהם שמוע תשמעו את מצוותיי אשר אני מצוותכם היום להבא את אדוני אלוהיכם. ויאמר על משה לאמור דבר בני ישראל ואמרת עשו להם ציצית. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. Adonai Elohechem emet. We continue on page 44. Who is like you, Adonai, mi chamocha?
Nai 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 nai. Mi kamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nehedar b'kodesh, norat tehilot osef eleh, norat tehilot osef eleh. Malutecha rahu vanecha, bokei hayam livnei Moshe, ze'ilianu ve'amru, Zelianu ve'amru Adonai imloch le'olam va'ed Adonai imloch le'olam va'ed Nai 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 nai. We continue praying Ashkivenu, page 45. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ushmor tzeitenu uvoenu lechaim u'shalom me'ata ve'ad olam. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. ופרוס עלינו סוכת שלומך. ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ashkivenu Adonai Eloheinu leshalom ve'hamidenu malkeinu lechaim. If you're able to do so, please rise. We sanctify Shabbat together. Vishamru, page 46. Vishamru בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורות אמורית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת
ויהי נפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורות המרית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורות המרית עולם יתגדל ויתקדש שמי רבה אמן. ועלמא דברה קידותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בגלה בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר וירומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קדושה הילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ועלמה ואמרו Amen. We pray the Amidah silently. Remain standing, beginning on page 47. For those of you still praying your Amidah, please continue to do so. The rest of us may be seated. Shalom Rav is on page 51. Shalom Rav Al Yisrael Amcha Tasim Leolam Shalom Rav Al
ישראל עמך תשים לעולם. כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום. כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בכל עת ובכל שעה לשלומך. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך תשים לעולם. תשים לעולם. תשים לעולם. May the one who creates peace on high bring peace to us and to all Israel and to all who dwell on earth. And let us say, Amen. Oh, say shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Oh, say shalom bimromav, uyase shalom aleinu, ve'al kol Yisrael ve'imeru amen. Kaddish Shalem, page 54. Yikra v'grashem me'raba. Amen. Ve'almad divra kirutei ve'amlik malkutei b'chayechoni v'mechoni v'chayek be'Yisrael ba'agala uvizman kari ve'meru. Amen. Yehi shmei rabba mevarach ve'alav olal me'almaya Yitparak v'yishtabak v'yitpa'ar v'yirma v'naseh v'yithadar v'yitale v'yitalal shemini kedusha v'rechu le'ein la min kol brakata v'shirata tushbechata v'nekmata damiran me'alma ve'imru Amen. Titkabat slot tahona v'utahona kol Yisrael kodama v'hona v'shamaya v'imru Amen. Yehi shalom arava min shamaya
וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Shabbat Shalom, everyone. Dear friends, I have witnessed modern technology being used in the most unfair of ways. You see, over the last 2 months, someone in my family inevitably has had a cold and certainly has sat in front of the TV and has binge-watched any number of fine television programs or movies off of Netflix or HBO or Hulu, and I thought about it, and it's certainly unfair because that was not how it was for me when I was a kid sick at home. You see, in the 90s, when I stayed at home with a cold, I got to choose from the following. I could try to watch whatever was on TV during the weekday, and this included either The Price is Right with Bob Barker, who at the end of the show always told me to spay or neuter my pets. I could try and watch a soap opera on CBS, but as a 10-year-old boy, that was not so appealing. I once tried to watch Jerry Springer. That did not fly with my mother. Or I could pick from one of the three, count them 3, VHS tapes that we had. The first VHS tape that we had was Forrest Gump. Now, this is a great movie to watch as an adult, but I couldn't understand what the Vietnam War was. I didn't get his accent, so that was totally out. The second movie we had was a great film to watch called Casablanca, once again at 9 years old. I didn't quite understand Here's Looking at You, Kid. So we had a third movie that was my go-to movie on the sick day. It is a 1980s fantasy classic that also had a techno-pop theme song that got caught in your head all afternoon. It was called The Never-Ending Story. The Never-Ending Story. Now, if you don't know this movie, it's okay. It just means that you weren't a boy in the 80s or the 90s, because as a kid, I was all over this movie. The protagonist of the film is literally another little boy, and he is tasked with saving his fantasy world named Fantasia, which is at risk of being destroyed. He gets a magical necklace, he has a beautiful white horse, and his name is Atreyu. I mean, how cool is that? Anyway, I don't know what the budget for this movie was. Looking back on it, I found it on YouTube. It's not as cool as I remembered it. And at one point, they must have run out of money because Atreyu is battling a pit of quicksand. No one else is in the frame, and he starts sinking, and as a 9-year-old, this is very traumatic. But then, friends, the most awesome, incredibly 80s movie thing happens. You hear that 80s theme song start bumping, boom, ba-da-da, ba-da-boom, ba-da-da, and then out of nowhere, a mysterious white dragon swoops down and rescues Atreyu, and then he hops on top and starts riding the dragon. This was the ultimate boy's fantasy. We find out that the dragon is a luck dragon named Falcor, and he kind of looks like a cute puppy rather than a dragon. And he shows up, he says, when children are down on their luck. And if that's not enough, the film ends with another boy riding the dragon and chasing down all the kids that bullied him at school. I'm telling you, if you're 9 years old, Casablanca simply cannot compete with the never-ending story. I can remember quite vividly straddling the couch cushions on top of the coffee table, pretending I too was riding a flying dragon and just screaming, Falcor! I was supposed to be resting sick at home, not going to school, but yet I was riding
imaginary dragons. And once my mom came in to check my temperature and caught me doing this and was really confused. The never-ending story, life-changing. Now, even if you've never seen this movie, you're probably familiar with this trope, because in almost every story ever written, there's always a character hanging from a building or a bridge or a mountain, and the hero swoops in to save them just in the nick of time. Whether this is the Lone Ranger who yells, "Hi-ho, silver away," and unties the kid off of the train track just in time, or Indiana Jones swinging in on his whip and grabbing the girl just before the boulder rolls through the abandoned mine, or Superman catching Lois Lane as she falls off the skyscraper for the millionth time. This is how heroes work. This is how the Torah works too, by the way. It happens in our Parsha for the week, Vayera, at least twice. This same exact scenario that I'm describing. The first time, Abraham leaves Hagar and Ishmael in the deserts. They're running out of water. Ishmael is lying under a bush and is about to die of dehydration. And then an angel swoops down at the last second and magically makes a well of water appear for him to drink out of, and tells Hagar and Ishmael that everything will be okay. It happens again later in the Parsha. Abraham is holding a knife above Isaac, and just as he's about to bring it down, another angel appears and stops him just in the nick of time and reveals that there's another ram for them to sacrifice instead. You see, friends, in every good story, the hero descends from heaven, the theme song plays, and he saves you just before the brink of disaster. But guess what? These are just stories. Perhaps the reason I liked the never-ending story as a child was because it was pure fantasy. In real life, when the bullies on the playground shoved me to the ground, there was no magical dragon that descended and rescued me. As a child, when friends or loved ones were dying in their hospital bed, there was no angel that came into their room and magically restored them to full health. You see, in real life, there is pain, there is hardship, and there are no theme songs. When you fall down, you have to pick yourself up, because in reality, Falkor is just a giant movie prop, and the only real angels are the baseball team in LA. So where does this leave us? Well, Jewish tradition doesn't stop with the Torah. There's a powerful story from the Talmud that involves picking someone up. I'd like to share it with you. It starts by explaining that Rabbi Chia bar Abba was depressed and he was sitting alone in the darkness. So his colleague, Rabbi Yochanan, goes to visit him. Rabbi Yochanan sees him sitting depressed and he says, "Is this suffering dear to you?" And Rabbi Chia bar Abba replies that it's not. So Rabbi Yochanan sticks out his hand and says, "Give me your hand." And when Rabbi Chia bar Abba gave him his hand, Rabbi Yochanan bent down and stood him up, and he was no longer in his depressed state. But the story doesn't end there. It continues that one day, Rabbi Yochanan was the one who was upset, so Rabbi Hanina went to visit him. A similar account happens. He says to him the same thing that we heard earlier. "Is this suffering dear to you?" Rabbi Yochanan gives the same answer. "No, of course not." So just like before, the friend says, "Give me your hand," and he stood Rabbi Yochanan up. And it's at this point, friend, the Talmud asks a very important question. It says, why didn't Rabbi Yochanan stand himself up? After all, we know that he had the power to do so. He did it earlier in the story. But why couldn't he do it for himself? Then they answer their own question. They say, "It is known that a prisoner can't free himself from his own prison."
Dear friends, we might not have dragons and we might not have angels, but we certainly have each other. When we see another person fall, perhaps it is heaven calling on us to be the hero. Perhaps it is a sign that we should be the ones to swoop in and save the day, just in the nick of time. Sometimes in life, we'll have to pick ourselves up from out of the dust, or free ourselves from our own metaphorical prison, but sometimes it's just not possible to do it by ourselves. We'll need the help of someone else or something else. So tonight, I want to present an idea. Maybe there is someone you know who is just waiting for you to swoop in and save them. You don't need a magical whip or angel wings or superpowers. Maybe it's just giving them a reassuring message or a kind word after they've had a bad day. Maybe it's offering just to simply pray for them or even just visit them with a kind word. Life truly is a never-ending story, and we're writing it every day. And it's up to us to try and give it a happy ending. So reach out and try to help someone. It might just be their lucky day. Shabbat Shalom. Our tradition teaches that on Friday nights, angels swoop in from all over the world and visit people celebrating Shabbats. How about Falkor? Falkor too. You know, I always thought he was a dog. I never knew it was a dragon. He's so cute. Yeah. We're going to sing Shalom Aleichem. If you're able to do so, please stand. It's on page 73. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu Ani L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzeidchem L'Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. We remain standing for Kiddush, page 76. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pori hagafei. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu B'shavat kodsho be'ahava uvratzon hinkilanu zikaron lema'asei Bereshit ki hu yom tehila lemikra'ei Kodesh Zecher letziat Mitzrayim Kivanu v'hata V'tanu kidashta Mikol ha'amim B'shavat kodshecha Be'ahava uvratzon Inchaltanu Baruch atah Adonai Mikadesh HaShabbat. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam המוציא לחם מן הארץ. Amen.
We're going to continue now on page 56 with Aleinu. Let us please remain standing. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כיהי הרצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו ככם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שנוטה שמיים ויוצר הארץ. על כן נקבל לכם אלוהינו זכר לכם בארץ ותקבל ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו Please be seated. Temple Beth Sholom is acknowledging the yort sites of Esther Adelson, Rose Wolf Alter, Jack Alter, Harold Sherman Altman, Samuel Barsky, Peter Berkovis, Jack Bernstein, Arthur Brown, David Cobert, Israel Coben, Sidney Eckhouse, William Frost, Becky Sylvia Gazen, Daniel Goldfarb, Carolyn Gordon, Samuel Greenspun, Sarah Harris, Florence Brown Herman, Irving Hulnick, Nettie Josephin, Gloria Lee Kahn, Abraham Philip Kasmer, Morris Kishner, Adele Kleinman, Ray Kramer, Sarah Leshevsky, Harry Marcus, Martin Michael, Leroy Moniz, Barbara Piken, Jeremy Poster, Esther Layla Powell, Michael Pressler, Fred Rose, Morton Shore, Murray Singer, Betty Winkler, Yehuda Saiv Zoderu, Aaron Zolden, and we're observing the Shloshim for David Rogers. Mourners and those observing a yortzeit have an opportunity to say the Mourner's Kaddish, which can be found on page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי. בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו. ואלה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן ועלמה, ואמרו אמן. יהי שלמה רבה אמין שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו Amen. אמן. I'd like to call upon Elliot Blut for the announcements for this Shabbat. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Please join us for Shabbat morning service in the Sigismund Sanctuary at 9, and for the younger members, Shabbat Katan at 10:30 in the Steinberg Chapel. This is exciting. Put on your duds and scoot this way on Friday, November 5th for the TBS Western-themed Shabbat and community dinner. You're encouraged to come dressed for the West. This Sunday, TBS is hopping. We have the ECC Fall Festival, the Women's League paid-up member brunch, Kadima Field Day, and Morning Minyan. So whatever your age, there is an invitation to be part of the TBS community this Sunday. This week is packed with adult education offerings, Essential Talmud with Rabbi Goodman, Haftorah with Hodson, History of Zionism with Rabbi Goodman. Class times and access links can be found in your TBS email. There is no Hebrew literacy class this week.
Also, Intro to Judaism with Rabbi Felipe Goodman will meet in person this Thursday at 6:30. Also, please join us following services for Oneg in the large social hall. And if you know of a temple member who is in the hospital, ill at home, or in a nursing home, please contact the temple office to let us know. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Good job, Elliot. Well done. Well, we're going to conclude our service on page 211 with Adon Olam, followed by our special blessing. Adon Olam asher malach בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה והפסו כל, אזי מלך שמו נקרא, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה, והוא יהיה בתפארה, והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ואין שני, להמשילו להעבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמזרע, ולא העוז והמזרע, והוא אלי וחי גואלי, בצור הבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוס לי, מנקוסי ביום אקרא, מנקוסי ביום אקרא, בעדו אבקיר רוחי, בעת אישן והעירה, ואם רוחי גביעתי, אדוני לי ולא אירא, אדוני לי ולא אירא. Let us come together at this time for our prayer, our blessing of peace and light and love of Shabbat. Let us all come together. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. יברכך אדוני וישמרך. אדוני יעזלמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, שבת שלום ומבורך. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם, סלם שלום. סלם עלינו ועל כל העולם, סלם שלום. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. That's a theme from Forrest Gump. I don't. With the feather fall.
getting it out of her.